Sang Cakrawala. Yatur widi. Nguni awéhané kandira Sang Hyang Pancakala. Yatur. Lintang terang. Lawan sira Sang Rama Déwa, nadeg nata marikanang Ayodya. Yan bitanan sira Sang Rama Déwa. Wé parayuda marikanang wana Nandaka. Yan bitanan tinadung di sira Sang Hyang Sita lawan sira Sang Dasrata. Semangka. Yén aéng ngratu sané becik-becik. Yén mangkana nak urip iku. Terus, terus, terus. Menawi napi sané wénten tel pawecanan. Dados rahina sané mangkin, prasida makasami, prasida medal mriki, mangda dangken asta sedi Mahapatih makasami. Menawi napi wénten tel pawecanan, paduka cokor terus, terus, pawecanan baratu. Sigra. Paman. Marica anak paman. Tusing ada dadi telu di lakar bawa segelah adi dadi. Sepede. Ané malu paman Wiwin Sumenawan. Tugas ditu di alas Citra Bukune. Iya yadi Surpanaka kapala gendang wali iya. Lawan gunung Laksmana. Jadi tusing ada. Tusing ada dadi telu di lakar bawa segelah. Ya jadi kayun gelah di lakar. Apang prasida ngawencanin iya irama. Tur maning wiasida. Apang prasida anggon gelah api. Men, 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 ken, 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 kepinahan. Sigi Ratu. Lum, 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 aduh, wiwah, Ratu jangan. Yan dados kepunasan titiang, sampunang, sampunang, paduka cokor, merebah sareng Ida Sang. Riantukan punika, Wisnu Sekala nyalanang. Boga wiwaha jatian terang, paduka cokor, yan paduka cokor déwa, maka kanti sareng Ida Sang Rama Déwa. Antian karengut dira sabda sunane. Antian karengut dira, karengut dira. Siap, siap. Anak kowe wujud ya. Mari jai, jai nyampun kesaktian di rumah. Jadi rumah jai. Rama Wisnu. Nirwana nyekate jai. Sing tawang jai Betara nyekate Nirwana. Mari jai, jan tudek jai kucing. Demen te beken kepijak Nirwana megede jai. Ibu Nirwana tusing kuang patih kalau jai megede. Adat. Gede. Dong Nirwana tusing demen ngajak patih jadi pendongkel jai. Dong dia dengan manis munyin jai. Yan suba dori tak bukit turun dadak jai. Ne ada jai patih sing tetep pendirian. Aduh, aduh, nawang, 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 titiang, aduh. Wénten titiang, aduh, titiang wadah, dok, makaya, aduh, cokor déwa, sampun, sampun, tiang pecah, aduh. Titiang, titiang, ragaé, mulai kéweh, titiang, magaé. Aduh, aduh. Bangyang titiang marica, dadah ri kalaning pala, yan ten mati tetes. Lima kiwa tengen titiang jagi mabéla ring kaprabon Palungguh Cokor Déwa. Dong kéto jai matus das, das cuma pecat dadi patih, ditu cing alih gaé. pang saja. Singgih, singgih Ratu Bangya. Titiang jagi sairing. Terus, terus, terus. Iya, ibu beli kekalah bani, iya, ibu ron kita. Singgih, singgih, Mbok Agung. Sampun gega ni punika arina, idang punika. Yan gegaga, sinah kabencana, kabencana Mbok Agung. Yan sapunika durus, laris-laris sampun ngrima punika. Waduh, Yayi, tulung Laksmana, paman tulung kakanda, Yayi. Singgih. Yan sapunika, ampura, ampura titiang sampunang, sampunang pisan gegana punika, Mbok. Walu sané nguni purwa sampun Ida Sang Rama prasung sampun kasur, tapi malih puniki sané purwa purun kijang sampunang, sampunang. Antian sira Déwi Sita. Saksana, tuna Laksmana, cai, cai nagih walun-walun mocang. Antian sira tuna Laksmana. Ampun, ampun. Sira Déwi Sita. Singgih, Mbok Agung. Ampura yang titiang, Mbok. Dados banget, Mbok, mabat jiwa titiang. Yan ten dados pungalan titiang kayun, Mbok, inggih titiang wantah sirih, Mbok. Sakéwanten wénten pinunas titiang. Ala kelawan ayu. Ngiring-ngiring duéning sareng. Yan sapunika titiang pamit. Rikala Déwi Sita sampun tuna Laksmana. Warikala sabda. tan urung kita tan kasida dening mangké kaplayu punika. Ngantian cari kana. Sing dadi anak kéto nglawan anak kena tuun. Majak apa bapa? Nah, bapa ngelah apa entut bapa nak suba kenal yén masila keluar. Yoga semadi jemak jemak bapa. Yang sepuh jadi nak belain. Aduh. Aduh. Énggal, énggal, sedih. Énggal, duh, rasa kabéh orang dulu. Énggal, énggal, jadi dok, aduh, petak saja. Énggal, énggal, duh, rasa kabéh orang dulu. Énggal, énggal, sedih. Aduh. Aduh. Duh, rasa kabéh. Aduh, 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 aduh. Aduh. Rasa puingan itu. Ya, kita senang peraya pelak baru puingan itu. Mabenar sira kagak. Menang yayi, menang, menang. Mangké kita datang balik tanah. Paraya sedih diri sang das. Dana Narada. Nganten parasta pinggan itu. Gerak, sira. Wah. Yai, sida. Mai, mai, mai. Menang, menang, Yai, menang. Mangkin isyarat. Rikala Ida Rama Déwa, marikana apa? Singgih, singgih. Iring alon-alon, napi sané puniki wénten ring tengahé batu, dados ageng-ageng pisan, minakadi nambah pamargi. Nah, adi-adi tuna laksmana anaké muka déwa kema, kema, selahan malu ampun, tumula suci. Kema, kema adi, singgih, singgih Ratu, titiang wantah sané. Awas gedé Sang Rama Déwa. Puniki kita yari. Iya, kira wani, Ratu. Nah, cening-cening ya kayuan Ibu Déwa. Bulus-bulus mamarga. Nengah sida mangké sida. Wanara sida. Paraya Sang Anoman sida. Ampéna. Sida Sang Menawa kadegang sida karya prapalaya nginahaken antalingané. Bener. Nanak wanara sudah bener kaya sadaran. Enak kita dinutus mangkin. Bepraya dateng marikanang Lengkapura. Sih nyan sira ngawi dadi kanang sip-sip. Lawan sira yayi, dia sida. Wah. Enak pada terima. Udah, nanak Betara Suta. Sakéwala ayu tunanin pariyatna, mapan makuéh cakrawala ida Sang Dasarata. Yang mangkana nang pada ambet dikati dikanang sini sia. Ada dong ideng jeki nanak Betara Suta. Aduh, aduh, tu siapa? Titiang wantah sih. Wida nanak Betara Suta. Enak pada ambet sira mangkin ke kapelayu pengen. Sungguh. Nanak ayu yan mangkana ayu tunanin pariyatna. Yan mangkana antek akeda yeki Betara Suta. Paraya bubut. Paraya abor-abor marikanang kasub, paraya dateng marikanang. Aduh, aduh. Sada kala sira Agenda Sita lawan Déwi Sita. Héi, mana dapat jam? Keperantanan anakku Déwa. Ini Rahwana lakar ada sesuatu. Keperantanan. Singgih karatu bukit lawan tasiré. Nah, énggal-énggal bangun. Ning, kema-kema anaké buka déwa. Nirwana kena rasa lawan sira Diah Sita. Singgih aja. Yén asapunika titiang wantah sira. Kema, énggal-énggal. Yan tolih uli sampun, tolih uli tolih, tolih uli patuh. Adih. Dong ngalih sombah abesik anak buka cai sumber. Dong nista damel anak buka cai dadi ratu. Sida punyan. Héh, sida wani cai mati ya Nirwana. Uli alus wani nang kusik nyakan aku buka cai. Nah, ini cai. Ada né jani, yan suba kéto sing krasa bacana. Rotot lira sang warga, sing. Né ada keris. Muni lanying keris Nirwana né. Dong bang keris bodol anaké buka nyai tusing. Cih, jani sing mati kita. Sing. Yan sing Diah jatuh, jatuh, pekat. Wong ya sida. Karatu, karatu aja. Bang-bang titiang jagi. Nah, kéto suba kéngkéng carané apa aja sida. Sudah dapet aja déwa. Yang bisa ngurangin, yang penting Déwi Sida nyak. Apa? Mas, kupé satu beranda tanah, sertifikat, kenyang ada. Ah, sampun, sapunika. Durus, durus, durus. Titiang puniki nénten wénten sios. Wantah utusan ring Ida Sang Maha Prabu Rama. Niki, niki bapa bukti cihna bakti titiang. Utusan puniki ali-ali duéné Jodoh tu dira dara suci. Paraya sira gelukat di kanang Taman Asoka. Sigra. Ana kena sira raksasa. Paraya. Lengar-lengar ada. Ha. Wat. Aduh. Ini. Aduh, mati. puniki simsim duéné, mangkin sampun sakti puniki yuda duéné. Bener. Nah, bener sudah aja bagi. Ya, ya, truna laksana yang makané. Pada sumbangan. Bener. Nah, bener sudah kowe kadé. Ya, ya, truna laksana yang makané nang bener kadé kana bener. Kowe pada yang apa sih rasa-rasa. Wah, yang mau kado-kado giring ke sini. Terus, terus, wangiang titiang puniki. Sakit. Yang puniki menara bersami. Lah, ampun, orang coba tanam. Prabu Déwa. Congkak, congkak. Dusta pulinganika. Yang yakin tidak. Enak cedok kata bagus. Udah, Yayi Truna Laksmana nak pada andek akan rezeki kakak aja lawan sira. Sang dasar. Prabu Déwa cang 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 mana nak buku cang. Tumpane cai mai. Alang ke ngejot bangké anak ke buku cang. Hei. Yang mana ayo aku yang bocah pengen ke yang yakti perwira. Anda ke kanan saya kan. Nah, yang kita harus tindakan cai oh. Saksana. Ayo, sebuah gampang peragawan di kita sana. Saksana. Dong mai anak pecai ngapuk. Pengelontek sira. Jemak senjata cai ini, jemak. Ira waduh sing mulus apa? Nantiane rasa ngeraba dewa. Laksmana, dong pungah juari, jengeguk. Hei, Prabu, cai jelema sing jantrat, cai beperang. One by one, gén, one by one, gén. Nah, gén, kita rebut, kita rebut. Mapan sira sang dasa nanu sampun dinecap. Yana sapunika titiang bangyang-bangyang titiang jadi. wangiang kaiwangan titiang, inggih suksma.